Difu Government College along Bangpha Rohini ra trok kep abang pu bang pi aphan laptop keron. Lukijan along truck humni ka chingthang ajok motor ka cheleng kisung. HDP Jirsong Club along pijo ke pangreng aseke kipi. Kardom nili karbia birta than bang thare harmony be non birtang ton pen arjikta. Difu Government College along Paikuni nifai ECR ni kep asat lang phan troxi kep ra pho soseki un athare asami atuma phan Anandoram Barwa anong e laptop ron ponlo. Karbi Anglong Administration lapen Inspector of School Karbi Anglong pen pening surihini rat great roxian ingkan kep asat lang phan troxi kep ra pho soseki un athare asami atuma phan Anandoram Barwa anong e laptop lapen manpeng alo pajir ponlo. Deputy Commissioner Adil Khan kachephem pho amai along Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso EM Raton Teron Amtron Jalin Sarpo MK Jadov Assistant Deputy Commissioner Tumsi laptop Ron Pangcheng Pon Chinese aphanti ilitumsi thekmu bontalang litumke seletle ilitumta seletle pulote chingthur oji pusi laptop keron amai long EM Amar Singh Tiso ningje Bharat angkang Swachh Bharat Mission ke claim pro porhut Difu Government College Arpong along Kowe line thok theba puthak EM Raton Teron ningje Kachethan kinang sodalam Pining kebasat lang along pan troxi kebra po kiuna pai kadok kabe bangsuri phora bang pharot trok laswang bong pen bangsuri crazy ke science kacharli Bokojan subdivision angkang Difu Delaji Surejan Road NH36 atawar Lukijan along truck humni ka chingthang ajok motor ka cheleng ki sung renti aputhak card news along pherang ke pen birta nang pale Birta kirip dunlong atengke pre ni phai thomke prai siajo ihum sangti kro ya truck Lukijan Baptist Church adung chingthang loklo lasopen puthot ihum truck ta ke hajja phan kabor ia hut latak chingthang dun loklo la sojok ghonta phiso se nat ka chelenga motora mokha cheleng un bang vedetlo api JCB pen ingdoi borisi ka chingthang adim along pen paun dun pen pachadam thulonglo la so adim along apong birta long lam ki klang apianta non kasalam bom contractor atumta tong se kot ka cheleng japan sangtiar long ki thok japan ke matha thedet ajoksi non lasona kisung phonang bomlo lapen local ke theke dinga tumta ke than ki pare dun dedet pensi lahaya kisung manang lopusi adungorai ke dua tumpen pachini lo Paikuni ni phai ECR ni analo por phai crazy apor malompen HDP Jirsong Club along Difu along kedo army atumpen pijo ke pangreng aseke kipite kang B training development classes Difu along kedo army atumpen pijo ke pangreng aseke pipon pijo ke pangreng nangji koson ma pupenaan abang pubang pi atumapan than pachini tekang HDP awar Jirsong Club along Dihin Rimbang Junes Tiso HDP Bajar Committee pen Robinson Tiso WDP Secretary Sona Singkro HDP KSA Inglong po amaipu Chinthong Singnar Jom e chun bang bimoling ti chengbong rong pila pen pen ana bang pubang pi atumta chetong dun Karbi Anglong Difu rong supi asami hongbari timung pi aphan non hedjong Guwahati rong supi along National School Wusu Under 17 19 Girls Championship along Assam awar aparman kachepati dun longji aphan selection trial kepado pon along ingwai pon tanglo Kevangji mati jonga cheklo ni phai hini pen ni phai po an suri hini ra kretroxi pen trainer kebaning kana pharma School Games Federation of India hin pen chepater pi ponsi 63 ending National School Vosu Under 17-19 Girls Championship Guwahati rong supi Ulabaria long kedo Des Bata Tarun Ram Phukon Indoor Stadium along Niplia Pharman kachepati pado ponche Bangso kachapati along Karbing long pen vosu kepatua bangpi hongbari timung pi aphan under 19 65 kg along kachapati dun japan Assam along ria parman ingwai polopusi vosu Association of Karbing long konchundang pen birta nang pale birta mangela pansing ton pon iglo langik bom tha kat news channel dome thangme kurwang thu